Hake Dr.Biswajit D Tiprasa rong na hamkraini bagi kabangma samung khlai tongo. Hake ONGC ni tui bokok samani tongo. Tiprasa rong ni kabangma thainyo use khlaiye. Tai ONGC ro gas oil karnen bagi bumruwe nok rok terwe thangmani mani. Hake ne Tiprasa Amchai ni kabangma resource no use khlaiye borok gnang thangbayo Tiprasa rok kerei. Tiprasa rong ni without permission sara o samung cholewe tongo. Hake botom sa kisa khnai naigradi. Tiprasa ni permission sara o hani haisa kolsa ke bo khosanon auditor kerei. Tripura phaywi jesa company phangto Tiprasa oroni benefit bana nangnai Tiprasa ni hani sung benefit bana nangnai Tiprasa hawo ONGC khayo aro moti khayo aro office khayo moti khulok ru Tiprasa kuno maya Hake boni kongni moting ke Tiprasa rong ni amjayo kabangma jatra podre to slam ro office slam ro kabangma jagani resource ONGC hake gas ni bising tui tlangi thango haibana Tiprasa rok baksa bukso amani reason chawsi miya tom khatlang butui amani dam busuk tong amukun man chaichi miya hake amani bagi kabangma Tiprasa rong ni jeo bongni amjayo resource tong mani natural resource tong mani amot tlangi thangbayo kubuni borok rok ke borok ke gnango Tiprasa rok ke kereba kerenya kere haja jago reason ke bini kok samani meaning hake amano chung Dr.Biswajit D nugmani tabuksuk jora belai kheno borok rok no chubawi tongo tai Tiprasa rok no develop haya ka hamkre khlai rene mo chungjago nijini sakbai thangbai busawi manai jat khlai rene mo chungjago hake Dr.Biswajit kaise kok saman belai kheno important bo kaise thayo ajaga borok rok no kami khlairewi kabangma borok rok ajagao settle khlairewi city haike borok bang hake ajagao develop ungu joto borok no saimana amti khlairne mungjago bo amoni bagini nungna norok bono kabangma Tiprasa rok ni thayo thangai hasik besero Tiprasa rok orodubsa uarodubsa kai kami khlaiye hayake nok tangai tongmani jaga thainyo aro jaga hayake thaibini tongbo kami kaisa muthum kai main road kinaro khlairane bagin boko koimani kabangma Tiprasa rok ni amchayo thangai hake amu kubui kok jesa do phapano hayaka borong munusuro tabungni dino develop hayaka hamkra engna ninga kai hasugo orodubsa uarodubsa tongyawe kaisa thai main road to thancha ke tongha ke tesa develop ngo amu joto borong saimano norung nugunyo tongna chini Tripura o kubuni te kaisa bosong rok butike tong hake tesi Tiprasa rok ni kerei rok ni percentage bo 20 থেকে 25% Tiprasa rok kerei amo middle class ni ta wanchukdi borong ni income 10,000 panse kaya monthly hake Tiprasa rok 15 lakh ni bisingse o jaga ni bisingse 3 থেকে 4 lakh kerei mamang ngake tom khasina hino Tiprasa rok na ha samung khlainya nei wanchugi tongphano samung jmaya Tiprasa rok karon Tiprasa rok amsu muthum ngi tongya Tiprasa rok na amsuk develop ungjak thaisi kerei akani kaitham Tiprasa rok ni thai develop ungjak amono nung city bo hni miya amo kami develop ungjak hayaka para develop ungjak hni se sawi mano hake tabuk singlangka Tiprasa rok ni kuno kaisa pano city kerei 14 Tiprasa rok simi naikol jangnai city hake nini city hayaka shohor kerei ngake nini Tiprasa khoroksa khorokni tongnai gnang rok amo joto kubuni bosongni city o thangnai hayaka shohor thangnai hake samung sobo mangka bongni borok nini borok hai kami o tongo samung manya kerei ba kerei kerei je gnang kai kubuni bosongni shohor thangka mane kubuni bosong bai naikol jak shohor nung bui 100 ta kok sakani nara ekta kok phano khnaja amti ha hake Dr.Biswajit kaisa kok samane amo markhang chajao bono a kok samane ang wanchungma bo amtinyo chini Tiprasa rok ni city slamna nangnai Tiprasa rok muthum kai kaisa jagao tongai hake amno wanchugunyo Dr.Biswajit D kabangma Tiprasa rok no chubawi tongo je Tiprasa kerei buni chubamung nangai tongnai hakena Dr.Biswajit nukha khorokcha Tiprasa sikla sombo de sak hamyangja bini sakbai thangrangbai doctorate langai bithi rok akorok pairmani tai bina ama bo sak hamyangja yak hamyangja borno hospital langai phonogei tai a sombo ninga kai belekhina teisili kabangma chung news ni bisingtei haike koktumani bisingtei nungmani jorani news ni bisingtei haike Dr.Biswajit bono chubanai boni sak hamnani komse kom 1 mas থেকে 2 mas nangnai hinai Dr.Biswajit saka jorani news ni bisingo hake Tiprasa rok ni hamkrai ni bage amdikena samung khlai tongthubo te bo hai tebo Tiprasa rok ni bisingo Tiprasa ni hamkrai ni bage samung khlainai sak tharei haitu hake amoni tin norok tong sanamu chung comment ni bisingti ki shahar mano hake tinin video amsung no ro video no sajaka like khlai te video no share khlai di channel no subscribe khaji bell icon click khaji jepro ang katal video da nong notification soganya ni bage jotono khulumbai ka kaham tongbai di hambai।